Күндү подписчиктарбыт, дьоммут-сэргэбит, барыгытын бүгүҥҥү биһиги онлайн выставкабытыгар күүтэбит, ыҥырабыт. Ол курдук Ийэ күнүгэр аналлаах декадаҕа бүгүн биһиги элбэх элбэх оҥоһуктары көрдөрөргө бэлэммит. Ол курдук Сделано в Татте диэн арт-класстар маастардарын үлэлэрэ, уус-уран оҥоһуктара бүгүн эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Уопсайынан, бу Саха Республиката сүрдээх үчүгэй кэрэ-бэлиэ күннэрдээхпит. Ол курдук Ийэ күнэ, Аҕа күнэ. Бу барыта дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буолуутун, дьиэ кэргэҥҥэ ийэҕэ, аҕаҕа убаастабыллаах сыһыан үөскүүрүн, уонна өбүгэ үгэһин ситимнээн, өбүгэ үгэһин барытын убаастабыллаахтык, харыстабыллаахтык сыһыаннаһарга анаммыт күннэр буолаллар. Биллэн турар, дьиэ кэргэн саха киһитигэр утаан дойдуга да буоллаа дии, туохха норуокка барытыгар саамай күндүтэ буолар. Тоҕо диэтэххэ кини манна төрүүр, улаатар, иитиллэр, киһи буолар, атаҕар турар, уопсайынан киһи киһитэ буолар биир улахан суолталаах эйгэтэ. Онон дьэ бу дьиэ кэргэн дьарыга, кини сатабыла үйэлэри уҥуордаан баччааҥҥа диэри биһиги сахалар омук быһыытынан илдьэ кэллибит. Ол курдук эр дьоннорбут биһиэхэ дьиэни-уоту көрөн-истэн, бултаан, ууһанан, бу дьарыктарын төрүт сүтэрбэккэ эмиэ оҕолоругар, дьонноругар, үөрэнээччилэригэр үөрэтэн кэллилэр. Онтон ийэлэр ас астыыры ааһан, дьиэни-уоту көрөрү ааһан, өссө таҥас таҥастааһын барыта бүүс-бүтүннүүтэ баччааҥҥа диэри эмиэ бэйэтин үгэһин сүтэрбэккэ бара турар. Таатта улууһа биллэн турар оттон элбэх уустарынан эмиэ биллэр республикаҕа, Россияҕа, аан дойдуга даҕаны. Ол курдук маһынан, тимиринэн, туойунан, туоһунан, тириинэн тигэн уонна уһанан кэллилэр. Бүгүн биһиги быыстапкабытыгар бу биһиги маастардарбыт үлэлэрэ араас көрүҥүттэн барыта кэллэ. Ол ата айылҕа биэрбит барытын материалын бүүс-бүтүннүүтэ туһанан, сырье быһыытынан туһанан айа тута сылдьаллар. Онуттан барыта көрөргө курдук уус-уран оҥоһуктар туспа бэйэтэ иэйиилээх, туспа бэйэтэ буочардаах, бэйэтэ айылҕалаах оҥоһуллаллар. Инньэ гынан кини дьиэҕэ киирдэҕинэ кырдьык даҕаны дьиэ чахчы атын эйгэлэнэн, атын сахалыы тыыны биэрэн, бу кырдьык даҕаны биһиги өбүгэлэрбитин кытта биир ситимнээхпитин туоһулуур маллар буолаллар. Бу арт-кластер үлэтэ-хамнаһа онлайн үлэлээбитэ ыраатта, тахса сыл буолла. Республика элбэхтэ сырдаппыппыт. Онтон быйылгы сылга 2021 сылга үрдээх үчүгэй проект үлэлээн республикабытыгар бара турар. Ол курдук Ил Дархан бу норуот айымньытын өйүүр сылтан норуот айымньыта бу кырдьык даҕаны креативнай экономика биир сүҥкэн кылааты, биир сүҥкэн миэстэни ыларын өйдөөн, ону сөптөөх условияны тэрийиэххэ диэн дьаһал таһаарбыта. Бу дьаһалы Сахабулт корпорация өйөөн, бу республика үрдүнэн баар норуот маастардарын, маастардарын, айар-тутар дьоннорун барытын бу Комдрагмет галереятыгар биир сиргэ наһаа үчүгэйдик тоҕуоруһан дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрө, дьоҥҥо-сэргэҕэ тыллыы, тарҕата турабыт. Онон түгэнинэн туһанаммыт биһиги бу коллегаларбытыгар махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу айар дьоҥҥо бу маннык эйгэлэр, маннык площадкалар тэриллэллэрэ кинилэр сайдыыларыгар улахан сүҥкэн кылаат буолар. Сөп, оннуттан биир-биир билиһиннэриэҕим, билигин үлэлэри. Биһиги бу Инстаграм страницабытыгар эмиэ ыытыахпыт ссылканы, страницалары, уонна тикиһин көрүөххүтүн сөп. Онно сделано в Татье туох баар кинилэр дааннайдара, телефоннара барыта эмиэ ыйыллар. Таатта культура эмиэ ыйыллыаҕа. Воркшоп паттернов Таатта узора Таатта эмиэ ыйыллыа, саха эмиэ көрдөрүөхпүт сөп. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр үчүгэйдик болҕойон көрүн. Бу Ийэ күнэ, Аҕа күнэ республикабытыгар декада саҕаламмытыгар кэрэ бэлэхтэри оҥороргутугар, дьиэ кэргэҥҥитигэр, уопсайынан бу эһиги тулалыыр эйгэҕитин бу сахалыы тыыннаах малынан толорон биэрэргитигэр ыҥырабыт. Диэн мас иһиттэртэн саҕалыахха Саха Республикатыгар биллибит норуот маастара. Федор Чээрин үлэтэ кэлэн турар. Бу иннинэ эмиэ хас да үлэтэ кэлбитэ, арбаммыта. Федор Иванович Чээрин Саха Республиката бу мас ууһунан маһы уһаныы эйгэтинэн дьарыктаммыта төрүт ыраатта. Кини бэйэтэ эмиэ үөрэнээччилэрдээх, үөрэнээччилэрэ тэҥҥэ билигин эмиэ айа-тута сылдьаллар. Элбэх республиканскай, российскай, международнай выставкаларга кыттан эмиэ ситиһиилэрдээхтэр. Онон биһи наһаа үөрэбит, киэн туттабыт. Кини сатабыла сүтэн хаалбакка, билигин көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ыччаттарга тарҕана турарыттан эмиэ киэн тутта махтана саныыбын. Ол курдук бу выставкаҕа кэлэн турда кини оҥорбут үс атахтаах чорооно. Федор Иванович чороонунан элбэх конкурстарга бастаатаҕа дии. Республика барыта билэр. Кини төрүт бэйэтин анал технологиятынан оҥорор, ол аата барыта илиинэн хаһыы буолар сөп. Маны сэргэ холобура ыытта өссө үлэлэрэ кэллилэр удьурхайтан кыра кытыйалар. Удьурхай диэн материал оттон эмиэ туох буолла дии айылҕа бэйэтин сырьета буолар. Бу маннык иһиттэргэ былыр биһиги кэлэрбит оттон аһаан манан олохторун эмиэ оҥостон олордохторо дии. Онон буоллаҕына бу бүппэккэ билигин даҕаны бу технология тыыннаах уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕана турар. Онон дьэ кэлэн көрүөххүтүн сөп, ылыаххытын сөп. Кини хас даҕаны размера баар, арыы улахана, ортото уонна кырата. Дьиэ кэргэн бэйэтэ да атылаһан ылыан сөп. Мин көрдөхпүнэ билиҥҥи дизайҥҥа, холобура, күүстээх үчүгэйдик аһыыр сиргэ кухняны дизайнын билигин эдэр ыаллар чугаат оҥостон олороллор. Ону мин санаабар онно төрүт барсар үчүгэй күндү бэлэх буолуо дии саныыбын. Сөп иһиттэргэ ити Маны таһынан Тааттаттан биллэр Балладит талаҕынан, бу эмиэ биир биһиги киэн туттар сырьёбут буолар. Таатта талаҕа диэн мээнэҕэ эппэттэр диэн, талах курдаах таатталар диэн. Онуттан талах курдаах таатталар диэн үчүгэй баайдык били курдана сылдьаллар диэн бары өйдөбүллээхтэр. Онтон кини наһаа философскай баай ис хоһоонноох этии буолар ити. Таатта үрэхпит кытыыта бүүс-бүтүннүүтэ барыта кырдьык курданан турар курдук барыта талаҕынан үүнэн турар. Будьуруспут талахтарынан. Бу талахтар кырдьык илбийэр, илгийэр, сэниэ күүс биэрэр туспа ньэгирдээхтэр, энергетикалаахтар дии саныыбыт. Ол иһин да буолуо, Таатта улууһугар элбэх суруйааччы, айар-тутар дьон төрөөн-үөскээн, айан-тутан билигин сылдьаллар. Онно олорон ааспыттар. Онон буоллаҕына бу талаҕынан элбэх оҥоһуктар көрүҥнэрэ оҥоһуллаллар. Ол туһунан Эрнст Александрович кинигэтигэр элбэх туһуруллубута. Кстати, кини кинигэтэ быйыл наһаа кинигэтэ таххыбыта бичиктэргэ, онтон ылыахпытын сөп. Ону бу биир үлэни көрдөрүөхпүн баҕарабын, ол курдук маннык сувенирдар бааллар биһиэхэ. Талахтан оҥоһуллубут оонньуурдар. Бу оонньуурдар былыр саха киһитэ оҕотун эмиэ тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан олордохторо дии, бүс-бүтүннүүтэ сүөһү ииттэн олороллор. Ону дьэ оҕотугар кыра эрдэҕиттэн ол дьарыкка үөрэтэн курдук туохтар оҥороллор эбит. Ынахтар оҥороллор эбит. Маны таһынан киэһэ оонньууларыгар дьиэ кэргэнинэн мустан оонньууллары, ыксаан оонньууллары оҥороллор эбит. Үрдээх талаҕы тугунан утилитарнай диэххэ дии, нууччалыы утилитарнай гынан тутталлар эбит. Оннуттан биллэн турар, олоҥхоһуттар да төрүт билигин атрибут курдук көрөллөр дии, дьиҥинэн дьиэҕэ барытын туттар дии. Талах олоҥхоспут буолар. Бу төрүт кырдьык улахан символическай медиа мала дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ кини туга конструктивнай быһаарыыта конструктивнай оҥоһуута сүрдээх мындыр, бөҕө-таҕа буолар, ону чэпчэки буолар. Били сайылыкка көһөр буоллахтарына, кыстыкка көһөр буоллахтарына, кыбыннылар даҕаны айанныыллара табыгастаах. Онон буоллаҕына бу талах сырье быһыытынан дьиэҕэ-уокка туттуллар көмөтө туһата сүрдээх элбэх. Сөп, маны таһынан биһиэхэ бу Федор Старостин диэн талах онон дьарыктанар эмиэ успут үлэтэ баар. Ол курдук хас даҕаны формалаах, үрдээх аныгылыы тупсаҕай формалаах корзиналар кэлэн тураллар. Бу корзиналар көрбүт курдук үрдээх чэпчэки ыйааһыннаах. Оннуттан кини эмиэ декоративнай эрэ буолбакка, дьиэҕэ-уокка, дьиэ дизайныгар, интерьер дизайныгар төһө баҕарар киириэн сөп. Оннуттан саха киһитэ эппиппит курдук барыта кыраһыабай. тупсаҕай гынан көстүүлээҕин ааһан туттуллар мал гынан оҥорор. Ол үгэһин төрүт тутан сылдьаллар. Ол курдук буоллаҕына бу корзиналары көрөргүт курдук тугу барытын угуохха сөп билигин оҕуруот аһын, да, хортуоппуйу, оҕуруот аһын үс бүтүннүүтэ маннык уктахха кини салгыннаах буолан бу буорту буолбат. Ону таһынан сир астыырга наһаа үчүгдүк тутталлар. Элбэх киһи туттубут киһи махталын уонна бэйэтин баҕа санаатын өссө үчүгэйдик курдук элбэҕи оҥорун диэн тириэрпиттэрин бу аҕалан туруорабыт. Хаппахтаах иһит эмиэ баар, хаппаҕа уох иһиттэр эмиэ бааллар. Онон сыаната арааһынай, холобура бу корзина сыаната бу барыта илиинэн оҥоһук, 2 тыһыынчалаах. Кини биирдии биир-биир оҥорор маастар инньэ гынан сыаната онно 2000 чэпчэки курдук батта. Онон дьэ кытаатын тиэтэйин аҕыйах устуука хаалла. Мантан кыһын бу мал төрүт дьиэҕэ-уокка үлэлиир туһалаах диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онон кыһын да сайын да туттуохха сөп кинини. Сир аһыгар да буоллун, күһүн оҕуруот аһын хаһааныытыгар буолуон сөп. Кыһын кини салгыннаах буолан эмиэ хаһааныыга тугу эрэ ууга эмиэ туһалаах. Онон дьыл кэмин кытта барытыгар сөп түбэһиннэрэн корзина бэлиэн сөп дьиэһигэр. Сөп. Дьэ, мас оҥоһуктар өссө элбэхтэр биһиэхэ манна ити талаҕынан элбэх сувенирдар бааллар, магниткалар бааллар. Үрдээх элбэх манна биһиги выставкабытын сэҥээрээччилэр кэлэннэр туох эрэ тэрээһин тэрийэр буоллахтарына били призка да ылаллар, подарокка ылаллар, оҕолору оонньуур гынан ылаллар. Онон көрөргүт курдук мас оҥоһуктар дьиэҕэ-уокка барыта туттуллар. Оннуттан кыраһыабай, дьикти көстүүнү биэрэллэр. Аҕа күннэрин туһунан өссө төгүл ахтан ааһар буоллахпытына, бу аҕа күнэ диэн уопсайынан ханнык баҕарар омукка дьиэ кэргэн улахан тутаах, тутулуктаах киһибит буолар, эркин курдук эрэнэр киһибит буолар, кини булар-талар, бултуур киһибит. Онон буоллаҕына быйыл билигин дьэттэн итэһэбит саҕаланна, булт саҕаланна улахан кыылларга дии. Маны таһынан биһиэхэ саҕаланна муҥхабыт. Билигин дьэ кыстык аспытын барытын хаһаанар кэммит кэллэ. Биллэн турар, оттонно саха быһаҕа суох. Бу аспыт барыта кыайан астаммат. Онон биһиэхэ бу саха быһахтара арааһынай кэлэн тураллар. Саха быһаҕа хас биирдии саха ыалыгар барытыгар баар. Хас биирдии хаһаайкаттан биһиттэн кэлбит булт аһын эбэтэр идэһэниттэн астыыр дьон сырыттахпыт дии. Инньэ гынан биһиги бу саха быһаҕын туттарга кини табыгастаах, сытыы уонна уопсайынан тыыннаах иһин буолан кинини кытта үлэлиир күһүттээх табыгастаах. Маны таһынан булчуттар наһаа сэҥээрэллэр. Тоҕо диэтэххэ, бу тимир уустара Таатта улууһугар даҕаны, республикаҕа даҕаны эмиэ биллэр уустар бааллар. Манна Борис Федорович Неустроев Мандар Уус сүҥкэн төрүт кылаата баар. Ол курдук бу тимир ууһа төрүт идэ быһыытынан уонна улахан хайысха быһыытынан кини суолун төрүт тэлэн биэрдэ. Онон буоллаҕына билигин республика үрдүнэн араас омуктары элбэх тимир уустара үлэлии-хамсыы тута сылдьаллар. Онтон бу сорохторо кэлэннэр биһиэхэ таҕыс уустарын быһахтара эмиэ бааллар. Быһах арааһа баар, улахана да баар, кырата да баар, урут бу сылдьыһыттар эмиэ улахан туохтар бааллар. Бу Петр Луковцев быһаҕа баар, кини эмиэ аатырбыт тимир ууһа. Онон дьэ бииртэн биир эриэккэс оҥоһуктаах бу тимир оҥоһуктар кэлэн көрөргүтүгэр, сэҥээрэргитигэр уонна дьэ аҕа күнүнэн аҕаларгытыгар сүрдээх үчүгэй бэлэх оҥороргутугар ыҥырабыт. Сөп, тимир туһунан кэпсээтэхпинэ иһитирдик. Онтон дьэ туой. Туой диэн эмиэ дьэ Таатта туойа. Сэрэн туой үрдээх үчүгэй интэриэһинэй суруйуо кини. Билигин эмиэ сайда аҕай турар. Ол курдук көрөҕүт дии улахан ырыынакка таххарга туой оҥоһуктарга үлэ бөҕөтө бара турар. Комлёк үрдээх үчүгэй бу фирма туой оҥоһуктарга бэйэтэ мастерской арыйан, онно сөптөөх условияны эмиэ тэрийэн, киһи бөҕөнү үөрэттэрэн республика үрдүнэн эмиэ айа-тута үлэлии сылдьаллар. Туой бастакы туой оҥоһуктар ол үлэлэрэ биһиэхэ Чөркөөхтөөҕү музейбытыгар бааллар, сылдьыбыт дьоннор бары өйдөөн көрбүппүт буолуо. Уонна Иван Васильевич Попов этнографическай хаартыскаларыгар элбэх альбомнарга киирбитэ. Ол туоһулуур бу туойунан иһит төрүт бастаан үөдүйбүтэ аан бастаан туой баар этэ дииллэр. Туой кэнниттэн барыта сайдан барбыта диэн. Ол ата бу биһи туттар иһиппит хомуспут туойтан эмиэ оҥоһуллан сылдьыбыта төрүт бастаан ол этэ диэн. Онтон диэн тимир, онтон маас киһи курдук барыта бэйэ-бэйэтин кытта ситимнэһэн барбыта. Онуттан туойунар билин биһи хараҕы иһитэр туойдьуттар эмиэ интэриэһинэй проекттардаахтар. Ол курдук бу арт-кластер иһинэн оскуолалар эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Ол курдук биһиги эдэр көлүөнэни оҕолору айар-тутар дьоҕурдарын сайыннаран бу креативнай экономикаҕа эмиэ хайдах киирэн биэриэхтэрин сөбүй, хайдах производствоны кинилэр бэйэлэрэ тэрийиэхтэрин сөбүгэр эмиэ үөрэтэллэр. Онон дьэ бу бастакы нүөмэрдээх оскуола айар коллективын аатыттан эмиэ бу биир үлэ кэлэн турар. Ол курдук дьиэни ыраастааһын диэн сүрдээх үчүгэй туохтаах хайдах оҥоруохха сөбүй, туох тылы туттуохтаахпытый диэн бу иһиттээх. Бэйэтэ манна отто, ото, кыла, кыла сиэлэ уонна бу туга туоһа бүүс бүтүннүүтэ баар. Билигин оттон дойду үрдүнэн ыарыы оттон тарҕана турар пандемия. Онон балаана дьиэни ыраастааһын диэн биһи санаабытыгар эмиэ улахан актуальнай боппуруос. Уопсайынан дьиэ иһигэр туох буолара барыта туохтуу билигин улахан суолталаах. Элбэх киһи дистанционно үлэлиир, элбэх киһи оҕо дистанционно үөрэнэр. Онон буоллаҕына дьиэни-уоту ыраастааһыҥҥа, дьиэни-уоту салгынын бу айыылары кытта ситимнээн айыылары эмиэ сатаан биһиги бигэ триптаах буоларбытыгар аналлаах маннык набордар холобура биһиэхэ эмиэ бааллар. Сыаната Санатын ыаллара суруйуохпут, үчүгэй иһиттээх подарочнай. Мин көрдөхпүнэ бу ыал ийэтигэр, ыал аҕатыгар сүрдээх үчүгэй бэлэх буолуон сөп. Сөп. Маны таһынан биһиэхэ үлэлии сылдьар, эмиэ айа тута сылдьар республикаҕа биллибит Ульяна Васильевна Матвеева тууччут үлэлиир. Оннуттан бу маннык арт-кластер үлэлии турар, онно ханнык проекткытынан, ханнык үлэҕитинэн, хайысхаҕытынан кыттыаххытын сөбүй диэммит тахса сылдьыбыппыт, онно наһаа үчүгэйдик туох толкуйдаабыт кини. Бу иһити бэйэтин били ыытан биэрэр ыарахан, кини алдьанан иһин сөп буоллаа диэн курдук киирдиҥҥэ киирэр. Ону буолаан бу манныгы наһаа үчүгэй толкуйдаабыт. Ол курдук көрүҥ. Хас биирдии ыйынан бу маннык амулеттар уонна оберектар харысхаллар. Холобура, зодиагынан барда дии. Ону уопсайынан туох этиэхпин баҕарабын. Бу саха киһитэ дьыл кэмигэр, ыйдарыгар олоҕуран уонна дьыл кэмигэр олоҕуран олоҕун барытын тутар. Ол иһин балаана кини ый хамсааһыныттан, дьыл хайдах уларыйарыттан үс бүтүннүүтэ олоҕун онно барытын сөп түбэһиннэрэн оҥорор. Ону бу Ульяна Васильевна оҥорбут үлэтин аһан интэриэһинэй. Брелок да диэн буолуон сөп, кинини өссө бу быалаан баран түөскэ эмиэ кэтиэххэ сөп. Онон мин санаабар бу кини сылаас илиитинэн, халаас илиитинэн оҥорбут үлэтэ хас биирдии киһиэхэ кырдьык даҕаны дууһатыгар, сүрэҕэр-быарыгар чугас уонна наар илиитигэр арчылыы сылдьыаҕа диэн эрэнэбит. Онон дьэ туох баар ыйдарга бардыгар баар, 12 ыйга бардыгар үчүгэй баҕыруктаах бу маннык набордар. Бэртээхэй үчүгэй бэрт буолар. Сыаната да эмиэ удамыр, миэхэ сөп. Туой иһиттэрбит кылгастык, туой туһунан барбыт кылгастык кэпсээтэхпин киирбит. Дьиҥинэн кэпсиирбит наһаа элбэх малбыт элбэх буолла. Ол иһин хас биирдии хайысхаҕа итинник бириэмэ биэрэн төрүт кылгастык сырдатан ылыаҕым. Онон боппуруостаах буоллаххытына итиннэ эмиэ прямой эфиргэ эмиэ биэриэххитин сөп, мин эппиэттиэҕим. Онон кыл сиэл диэн. Кыл сиэл биллэн турар дьөһөгөй оҕолоробут диибит сахалар. Ол аата биһиги бу сылгыны туох баара барыта бу саха тыыннаах хааларын туһугар саха сайдарын туһугар күүс бүтүннүүтэ Дьөһөгөйү кытта тэҥҥэ сибээстээх. Тоҕо диэтэххэ, кини бу биэрэр бэлэҕэ күүс бүтүннүүтэ барыта дьоҥҥо ананар диэн. Онон да көрөргүт курдук биһиэхэ сүрдээх элбэх сөрүөлэр кэлэн тураллар. Бу сөрүөлэр барыта илиинэн оҥоһуллубуттар уонна уонна төрүт биирдии штукалар. Ону элбэх эҥээрини ылар, тоҕо диэтэххэ кини суджок диэн тугу истэргит буолла эмиэ бары. Билиҥҥи тылынан быһаара сатыыбын сөп. Суржок диэн технология баар дии, били массажтыыр. Ол технологиятыгар методикатыгар наһаа олоҕурар. Тоҕо диэтэххинэ, кырдьык даҕаны кини массажтыыр кыра микро туохтары клеткалары барытын наһаа үчүгдүк хамсатар, киһи илиитигэр, атаҕар, барытыгар этигэр. Онон дьыбааҥҥа да ууруохха сөп, олоппоско да ууруохха сөп. Упсанан дьиэҕэ барытыгар туттуллар наадалаах тэриллэр дии саныыбын. Бу барыта илиинэн оҥоһуллубуттар уонна көрөргүт курдук кини цветовой гаммата, ол это өҥүнэн дьүөрэлэһиитэ сүрдээх эриэккэс барыта айылҕа бэйэтин өҥнөрө буолаллар сөп. Ол курдук көрөргүт курдук бу хас даҕаны аттыанага барытын киллэрэн бу айылҕа бэйэтэ оҥорбут өҥнөрүн бүүс бүтүннүүтэ маннык үлэлэргэ киирэн тураллар. Технологията арааһынай баар, холобура бу маннык төрүт ойуулаах да буолуон сөп, или биир кэлимсэ буолуон сөп, төгүрүк буолуон сөп, эбэтэр уһун субурхай прямоугольнай формалаах эмиэ буолуон сөп. Кэлэн төрүт көрүн, сэҥээрин, бу маннык эриэккэс үлэлэри булар үрдээх ыарахан уонна көрөргүт курдук кини туга оҥоһуута төрүт аккуратнай, кырдьык даҕаны киһи бэлэхтэ гыныан сөп, эбэтэр дьиэҕэр илдьэн бэйэҥ даҕаны туруоруоххун сөп. Сөрүө арааһа баар. Маны таһынан биһиэхэ кылтан сиэттэн оҥоһуллубут оҥоһуктарга сэлээпэлэр бааллар. Эмиэ ураты технологиянан оҥоһуллубуттар. Көрөгүт курдук кытаанах уонна формата наһаа үчүгдүк тутар. Араас өҥө баар. Харата баар, сиэдэйэ баар, арыы сырдыга баар, барыта баар. Ону таһынан өссө дэйбиирдэр бааллар, дэйбиир арааһа, сапсыыкалар бааллар. Бу эмиэ мин санаабар наһаа үчүгэй бэлэх да буолар уонна оттон хас биирдии саха киһитигэр маннык сиэл оҥоһуктар бэйэтин гардеробугар баар буолуохтаахтар дии саныыбын. Так, маны таһынан оттон суруйар-бичийэр үлэлэрбит. Суруйар-бичийэр үлэ оттон Таатта улууһугар баар бөҕө буоллаҕа дии. Элбэх киһи оттон суруйар, айар-тутар, тиһэн киллэрэр. Арахсан хаалла да? Суох дииллэр буолтуха. Суох да? Ити кытыытыгар тоҥ улаатыннаран биэрдин да? Ити кытыытыгар бар, простите, техническай. Бар буолла? Аха, туохтуоххайын эрэ звугу оҥорон биэриэххэйин дии. Звугу оҥорон биэриэххэйин. Звук до конца холбонон турар дии. Эрийбиттэригэр Аа, эрийбиттэригэр дии. Так, тахсыахха уонна хаҥаттаан кирэбит да. Аана хатаан сохранить гыммат буоллаа дии. Дии, иһиллибэт дии дии. Оо, вообще иһиллибэт эбит. Кастовай. Сохранить, да? Хайдах баар, туохта. Арааран баран хаҥаттаан киирдим. Телефонун бешеный дьон эрийэр. Шляпаны чугастан көрдөрөҕүт? Шляпаны чугастан көрдөрөҕүт да? А, шляпаны чугастан. Аха, ити туохтарга туох баар баҕа санааларга уонна боппуруостарга кэнники эппиэттиэхпит көрдөрүөхпүт дии. Билигин уопсай экскурсбутун барытын оҥорон бүтэриэххэ. Тэпини суруйар-бичийэр үлэбитигэр айар-тутар дьоммут эмиэ буклеттара, брошюралара тахха тураллар, кинигэлэр тахха тураллар. Республиката саамай элбэх кинигэ Эйиэхэ таххар диэн тоҕо диэтэххэ элбэх презентацияны оҥоробут. Элбэх суруйааччы кэлэн Таатта улууһугар презентациятын ыытар, кинигэтин дьон-сэргэ дьүүлүгэр таһаарар, ырытыы буолааччы. Онон били суруйааччылар бэйэ ыккардыларыгар оннооҕор оонньоһон кэпсэтэллэр эбитэн кинигэҕин Таатта улууһугар презентациялаабатах буоллаххына суруйааччынан сананыма диэн даже бэйэлэрин ыккардыларыгар кэпсэтэллэр эбит. Дьон оттон бу холобура биһиги айар-тутар эйгэбитигэр этэппитин курдук күн эргииригэр уонна дьыл эргиирин кытта олохпут төрүт ыкса сибээстээх. Биһиэхэ бу күн эргиирэ диэн наһаа үчүгэй эмиэ туохтаххан турар. Буклет таххан турар. Манна буоллаҕына дьэ бу тохсунньу ый, январь ый тахха хаан ыйа кини хайдах буоларый, туох күннэрдээҕий, үгүс бүтүннүүтэ күннэринэн суруллан турар. Бу маннык буклет, бу маннык ыйынньык мин санаабар хас биирдии ыалга эмиэ баар буолуохтаах. Тоҕо бу саха киһитэ саха тыына барыта маннык олоҕуран олоҕун оҥостор. Онон учууталларга, культура үлэһиттэригэр, ыалларга чисто барыларыгар наадалаах информация манна баар. Кэлэн мантан ылыаххытын сөп, сыанатык биэрдимэһэ. Сөп. Маннык наһаа үчүгэй биһиэхэ журналлардаахпыт. Ол курдук бу республика биллибит Лидия Егоровна Тимирдяева «Баайыы абылаҥа» диэн брошюрата кэлэн турар. Бу брошюраҕа элбэхтэ көрбүккүт буолуо WhatsApp-ка Лидия Егоровна баайыы халадаайдара, баайыы сонноро, баайыы оҥоһуктара дьэ бүүс-бүтүннүүтэ таххан элбэх киһини сөхтөрбүтэ. Кини элбэх республиканскай выставкаларга кыайан элбэх республиканскай тэрээһиннэргэ бэйэтин үлэтин элбэхтэ билиһиннэрбитэ, мастер-класс да ыытта. Онон онтон ол түмүгэр барытын мунньаннар бу үрдээх үчүгэй толору барыта быһаарыылаах хаартыскалардаах маннык буклеты таххыбыта. Бу буклет эмиэ сэдэх. Бу буклеты кэлэҥҥит биһиэхэ эмиэ атыылаһыаххытын сөп. Маны таһынан мин бэйэм тугум баар, кинигэм баар, кинигэ дииллэр да бичиктэр, бичиктэргэ таххыбыта, соннор кэһиэччиктэр, сэлиэччиктэр диэн. Бу 90 экземплярынан таххыбыта. Бу проегы үбүлээн, оннуттан поддержкалаан, тэҥҥэ миигин кытта үлэлэһэн, бичик билигин айар туохпут издательствобыт үлэлэспитигэр махталбын тиэрдэбин. Маны элбэх киһи туһана сылдьар, барыта үлэлиир выкройкалар. Бэйэм бу выкройкаларынан туттаммын элбэх таҥаһы тикпитим, оннуттан дьоҥҥо туһалаах буоллун диэммит бу маннык проегы олоххо киллэрбиппит. Бу маннык интэриэһинэй ис хоһоонноох эмиэ буклеттары эмиэ кэлэн көрүөххүтүн сөп. Маны таһынан таҥас-сап туһунан эмиэ тыһытытыахпын баҕарабын. Ол курдук биһиэхэ бу таҥас-сап сайдыытыгар, сахалыы тыыннаах таҥас-сап сайдыытыгар элбэх биһиги маастардарбыт, истинньэҥнэрбит үлэлэһэ сылдьаллар. Ол курдук республика биллибит аан маҥнайгыдан эмиэ бу бастакы хардыылары саха таҥаһар сайдыытыгар оҥорбут Анна Васильевна Мандарованы эмиэ сырдатыахпытын баҕарабыт. Кини бастакы буктаах суна күүс бүтүннүүтэ барыта тордуйаларын, алтан тордуйаларын барытын илиитинэн охсон, барытын илиитинэн тигэн, ол быыкарайкатын нэмиэтин оҥорон элбэх мастер-класстары ыытан, бу билигин иистэнэ сылдьар маастардары иитэн таһаарбыта. Таатта улууһугар. Ол кини билигин туһунан суолунан эмиэ элбэх киһи үлэлии сылдьар. Маны таһынан биһиэхэ улууспутугар өбүгэ таҥаһа диэн Изабелла Лякова салайааччылаах эмиэ биир бөлөх үлэлии турар. Ол курдук 17, 16 үйэтээҕи таҥастары таҥастаан тириини таҥастааһын, тириини төрүт кырыйан быһан оҥоруу, ол ньэмиэтин оҥоруу тугар проблематыгар үлэлэһэллэр. Онон проектара сүрдээх эмиэ интэриэһинэй, элбэх үлэлэрэ таҕыста, сотору эмиэ сырдатыахпыт. Маны таһынан биһиэхэ үлэлии сылдьар, эмиэ айа-тута сылдьар Изольда Акимова эмиэ көрбүккүт буолуо дии быйыл холобура ватсапка уонна инстаграмҥа элбэхтэ тарҕанна Галина Давыдова хаартыска түһэриитигэр бултаах соннор бу Чөркөөх музейыгар түспүт хаартыскалар элбэхтэ эмиэ тарҕаммыттара. 19 үйэтээҕи мааны таҥаһы, саха мааны таҥаһын пропагандалыырга кини эмиэ бэйэтин кылаатын киллэрдэ. Онтон эдэр айааччы тутааччы, ол эбэтэр бу өбүгэ үгэһигэр олоҕуран стилизация көмөтүнэн оҥорооччу иистэнньэҥнэрбит эмиэ бааллар. Онтон биирдэстэрэ буолар Мак Тайлар диэн бреннаах Аксинья Малышева. Ону кини таҥастар көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Ол курдук эһиэхэ бүгүн кэллилэр. Төрүт саҥа коллекциялар. Саҥа коллекциялар кэллилэр. Кыһын да сайын да кэтиэххэ сөптөөх таҥастар. Көрөргүт курдук прина барыта бу Аксинья бэйэтэ оҥорбут приннара буолар. Бу приннара элбэх оһуордары үөрэтэн, чинчийэн, Борис Федорович кинигэтигэр кини үлэтигэр олоҕуран оҥоһуллуннулар. Хас биирдии оһуора бэйэ-бэйэтин кытта барсарын курдук гынан уонна кэпсиирин курдук гынан көрөргүт курдук төрүт бэйэтэ күһүҥҥү алаас курдук ойуулаах кыйын таххан кэллэ кэлбит. Онон таҥаһы кытта дьүөрэлээн бу маннык күннэтэ да кэтиллэр, мааныга да кэтиллэр халадаайдар кэллилэр. Бу быйылгы сыллааҕы кини саҥа таһаарбыт коллекцията буолар. Ол коллекциятыттан бүгүн бу арт-кластер выставкатан эмиэ кэллэ. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр суруйун, сибээскэ таххын, онлайн атыы наһаа үчүгдүк тэриллэр. Маны таһынан дистанционнай үлэ биһиэхэ бара турар. Эбэтэр биирдиилээн бириэмэнэн эмиэ кэлиэххитин сөп. Көрөргүт курдук хамсык буолан биһиэхэ билигин үрдээх элбэх доктор киирэн тураллар. Оттон дьону харыстыыр, бэйэни харыстыыр миэрэлэр киирэн тураллар, ол курдук үмүөрүһэн элбэх буоламмыт манна мустубаппыт. Барыта бириэмэнэн, чааһынан эбэтэр онлайн буолуон сөп. Сэр бу биир өҥө маннык кэлэн турар, баар өссө бу курдук халлаан күөх өҥ. Кини арый кылгас, уонна бу ойуута эмиэ үс бүтүннэр барыта бэйэтин прина. Бу маннык прина ханна да уһуохтар, эксклюзивнай дииллэр да, ол ата биирдии үлэлэр эрэ буолла дии. Биирдии романнык таххаллар, кини серийне хайдах да кыайан таххыбат, биэһин устуука дуу, эбэтэр 500 тыһыынча дуу кыайан таххыбат, масс-маркет курдук. Ол иһин буоллаҕына бу маннык диэн биирдии үлэлэр тахханнар эһиэхэ, эһиги гардеробкутун киэргэтэргэ бэлэмнэр. Эмиэ көрөргүт курдук оһуора күүс бүтүннүүтэ барыта сахалыы тыыннаах, эриэккэс атын оһуордар. Размеры? Размеры да, размеры тарааһына эмиэ батын кэпсиэхпит иннэр баппа вопрос киирдэ баһылаах дии. Аха, размера төрдүн түөрт, төрдүн алта, төрдүн аҕыс. Онуттан халадаай диэн уопсайынан туох күндү көрөөччүлэр. Саха дьахтара урукку прямой эфирдэргэ эмиэ кэпсээбитим дии. Саха дьахтара халадаай диэн уопсайынан ырбаахытын бу атыы-эргиэн сайдыбытын кэннэ тигэр буолбут эһэ. Онуттан кырыымчык олох буолла дии атыыһыттар аҕыйаҕы дьэ кэлэллэр, аҕыйах таҥаһы дьэ кэлэллэр, онон былаана били ыгала сылдьар буоллаҕына таҥаһа түргэнник алдьанар, таҥаһа түргэнник буорту буолар. Ол иһин буоллаҕына саха киһитэ бэйэтигэр сөп түбэһэр гынан били дьахтара киэҥ-куоҥ гынан гыммыт оҥорбут эбит. Сөп ол иһин ити кини түөһүн өттө ыгыла сылдьар, аллараа өттө кини киэҥ буолар диэн. Ити табыгастаах буоллун диэн, онно оттон биллэн турар саха ыала элбэх оҕолоох былыр-былыргыттан биллэн турар ол эбэтэр саха дьахтара сылын аайы хат буолар. Ол иһин буоллаҕына сыаналарын ыйыталлар дии. Кыратык философиятын кэпсиим онтон сыанатын кэпсиэхпит. Тоҕо диэтэххэ ити көрбүккүт курдук хас биирдии малбыт биһиэнэ барыта маннык философиялаах оҥоһуллубут. Барыта баай ис хоһоонноох, бүүс бүтүннүүтэ барытын норуот культуратын, норуот историятын барытын үөрэтэн баран эрэ киһи оҥорон тугу эрэ таһаарар. Ол иһин ити кыратык эмиэ ити ис хоһоонун кэпсиэхпин баҕарабын, онтон сыаналанан этиэхпин. Онон буоллаҕына билигин биһиэхэ бу бэриллибит форманы да, халадаай форматын, ол стилизациятыгар дьэ биһиги хайдах гынан оһуор киллэрэбит, быһыытын-таһаатын уһатабыт, кылгатабыт. Ол гынан баран илдьэ кэлбит бу мааны таҥастарын фасона, ол эбэтэр киэҥ-куон, байбаралаах, дьугдьуурдаах, ол холобура формаларын, основной формаларын барытын илдьэ сылдьабыт. Сөп, онон бу Аксинья үлэлэригэр ол барытын хаһан көстөллөр, бааллар. Бу эмиэ холобура хас да ярустаах байбаралар. Ону буоллаҕына байбара диэн эмиэ сүрдээх интэриэһинэй сөп. Биһиги таҥаспыт туга буолла дии уратыта сөп. Ону таатталар оһуохайбыт иккис аата байбаралаах үҥкүү эбит. Ону буоллаҕына Егор Андросов бу краевед ол туһунан эмиэ бэйэтин кинигэлэрин суруйан турар байбаралаах үҥкүү диэн. Ол аата кырдьык били дьахталлар биһи таатталар туохпут эмиэ атын дии, хаамырбыт эмиэ атын, эрийэ үктээммит биһиги туохтуубут, оһуохайдыыбыт. Ол иһин буоллаҕына байбара барыта бүс-бүтүннүүтэ оонньуур эбит. Аха, ол иһин дьэ ким да төһө байбаралааҕынан оҥостоллор эбит. Оннуттан баай дьоннор байбараланаллар, бу таҥаһа элбэх буолан, кини төһө баҕарар били уһатыан, элбэтиэн сөп буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына эмиэ признак достатка диэххэ дьылыһар кини төһө сис ыалын, баай ыалын онно эмиэ көттөрөр эбит. Ону таһынан бу көрдүбүт эмиэ тыыннаах плачалар эдэр кыргыттарга да буолуон сөп, аны баарар киһи кэтиэн сөп. Чүтү көстөр да? Аха биир биир өссө эмиэ таһаарыахпыт экскурс оҥорбут. Аха, бу эмиэ буоллаҕына көрүгү курдук манжеттаах, эмиэ барыта дьугдьуурдаах, саҕалаах уонна минньэн тимэхтээх. Оннуттан элбэх баҕайы мөккүөрдэр бааллар. Иннинэн тимэхтээх, кэннинэн тимэхтээх игин диэн. Оннуттан стилизация буолла дии. Былыргы холобура халадаай ырбаахылар биллэн турар бары иннинэн тимэхтээхтэр. Эппитим курдук саха ыала элбэх оҕолонор дьахтар эбэтэр хат буолар эбэтэр оҕотун аһата сылдьар буоллаа дии. Онно манна ыһыахха барарыгар ханна эрэ улахан тэрээһин буолар буоллаҕына, кини оҕотун илдьэ сылдьар, ол иһин буоллаҕына бу оҕотун аһатарыгар табыгастаах буоллун диэн иннинэн эмиэ туттах буолар эбит. тимэхтээх буолар эбит. Онон билигин стилизация онон кэннинэн эмиэ тимэхтэниэн сөп, ол сыыһа диэн буолбута. Главное биһиги эппитин курдук бу таҥас ис хоһоонун, таҥас историятын тоҕо маннык буолбутун эмиэ билиэхтээхпит дьаһанын ол иһин ити сырдаттым. Маны таһынан биһиэхэ бүгүн ити эттим ди принт оҥоруута бу. Холобура Аксинья Малышева бу бэйэтэ оҥорбут приннара буолаллар көрүҥ. Аан дойдуга буох бу биһиэхэ эрэ баар. Киниэхэ эрэ баар, онно ханна да буох. Оннук эксклюзивный. Онон дьэ тиэтэйин атыылаһарга. Маны таһынан биһиги уустарбыт, уус дьоннорбут эмиэ даже бэйэлэрэ материал оҥорор буоллулар. Ол курдук биһиэхэ бииргэ үлэлиир коллегабыт Марина Федорова үлэтэ кэллэ. Эһи дьүлбүтүгэр наһаа интэриэһинэй технологиянан эмиэ бу холобура сон тиктэ. Бу сыалай материал оҥорон таһаараллар сөп. Ол курдук манна хас даҕаны фактура уонна хас даҕаны материал арааһа киирэн, көрөргө курдук ойуулаах дьэрэкээн таҥас буолан таҕыста. Бу былаана анал технологиянан оҥоһулунна, бүс-бүтүннүүтэ барыта илиинэн, онно биир эрэ устуука маннык сон буолар. Билин да кэтиэххэ сөп, кыһын да үлэҕэ хонтуораҕа кэтиэххэ сөп, ону таһынан саас күһүн ордук курдук эмиэ кэтиллиэн сөп. Сайын эмиэ кэтиллиэн сөп. Таҥаһа барыта көрөргүт курдук сиидэстэн тигиллибит. Ол эбэтэр кини киһи этин тиритиннэрбэт, тэргэ өттөөх тылбастаах. Маныаха Анна маны таһынан сүрүнтээх үчүгдүк баайарга баайынан дьарыктанар. Ол курдук кини эмиэ бэйэтэ айбыт-туппут үлэлэрэ тэсэлиэтчиктэр диэн безрукавки. Бу маны кэлиэтчиктэри кэтии Саха сиригэр оттон тарҕаммыт малбыт буолла диэн гардеробка барыбытыгар баар. Биллэн турар биһи тымныы тыйыс айылҕалаах, тымныы кыһыннаах дьоннор кэлиэтчигэ суох кыстаабаппыт. Онон тэсэлиэтчик арааһын бары айан, тутан, араастаан оҥорон көрдөрөбүт. Марина Николаевна эһиэхэ бүгүн ыыппыт үлэтэ бу курдук. Көрөргүт курдук эмиэ эриэккэс барыта илиинэн баайыы. Онон дьэ кэлин кэмнээн көрүн, ийэлэргитигэр, эбээлэргитигэр бэртээхэй үчүгэй бэлэх оҥорбут диэтэйин. Эп оннортон бу бэйэбит мастерскойбут үлэтин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук бу түөрт былаачыйалары презентациябытын саҕалаатыбыт. Ол курдук киниэхэ аналлаах фотосессиялар уонна дефилелар буола тураллар. Ол туһунан өссө даҕаны сырдатыаҕым. Мин бэйэм бу арт-кластер «Сделано в Тате» диэн проект көҕүлээччитэ буолабын. Мин манна оҕотох буолбатахпын, көрөргүт курдук сыалай улахан команда үлэлии турар. Бары бииргэ, бары бу норуот культуратын, норуот бу дьарыгын төрүт өбүгэттэн ситимнээн илдьэ кэлбит дьарыгын сүтэрбэккэ, эдэр көлүөнэҕэ онно хайаан да тиэрдиэхтээхпит диэн бары энтузиазм төрүт саамай чыпчаалыгар сылдьар коллегаларым буолаллар. Онон түгэнинэн туһанаммын эмиэ махталбын тиэрдэбин. Ону таһынан ити бэйэм эмиэ творческай үлэлээхпин, ол курдук воркшоп паттерн таатта диэн эбэтэр узоры таатта диэн айар мастерской үлэлии турар. Бу буоллаҕына бэйэтэ эмиэ сыалай лаборатория курдук. Манна элбэх лекалалары да оҥорон таһаарабыт, элбэх таҥастары оҥорон таһаарабыт. Онуттан 2016 сылтан кини күүскэ үлэлии турар. Ол курдук хас даҕаны бренд быһыытынан хас даҕаны эмиэ биллэр моделлары таһаарбыта. Онтон саамай элбэх көрөөччү, элбэх атыылаһааччы, элбэх сэҥээрээччи болҕомтотун ылбыт түөрт таҥаһын быйылгы 2021-22 кыһыныгар диэн бэлэмнээтибит. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, күндү сэҥээрээччилэрбит эмиэ тиэтэйэргитиэр. Биллэн турар эмиэ кини хайдах даҕаны тыһыынчанан тигиллэн таххыбат, төрүт аҕыйахтыы устуканан кэлэр. Онон дьэ тиэтэйэргитиэр, онно билиһиннэриим. Ол курдук эмиэ уопсайынан бүгүн тыа сирин дьахтарын күнэ дии республикаҕа. Бу тыа сирин дьахтарыттан үлэтэ-хамнаһа айара-тутара элбэх буоллаа дии. Ол гынан баран киһи үлэнэн эрэ олорбот, эн маныга сылдьар. Оннуттан халадаайбыт диэн бу Светлана Ивановна Петрова саха таҥаһын эксперта, саха таҥаһа сүрдээх элбэх сүҥкэн кылаат киллэрбит, чинчийбит киһибит этэринэн халадаай мааны таҥас диир. Бу эбэтэр былаан мааныга кэтиллэр кини төрүт бастакыттан оннук ананан оҥоһуллубута диир. Ол курдук дьэ мааны таҥас буолар былаана дьахталларга биһиэхэ Коко Шанель маленькое черное платье, кыра платье айбыт буоллаҕына сахалар геннэрэ хайдах буолуохтааҕый диэн толкуйдаатым. Мааны таҥас уонна дьэ маленькое черное платье диэн. Дьэ онон ханна баҕарар кэтиэххэ сөп диэн оччоҕуна бу маннык модель тахсар эбит диэн толкуйдаабытым. Уоннаттан быйыл бу харатын уонна коричневай өҥнөөҕүн болҕомтоҕо тураҕыллыбыт. Хара былаачыйа көрөргүт курдук наһаа уһуна суох кини кылгас. Вообще былаачыйаларбыт барыта истээхтэр. Бу Аксинья Малышева диэн эмиэ истээх, бу эмиэ барыта истээх. Билигин көстүбэтин диэн уонна бу үөһэттэ кокетката уратыта диэн барыта оннук кружевной буолар. Элбэх тимэхтэрдээх кэннигэр маннык мааны былаачыйа баар. Маны таһынан эмиэ комбинированнай, икки таҥастан комбинированнай креп, ону таһынан пан бархаты комбинированнай маннык халадаайдар бааллар. Онуттан халадаай формата биир, ол гынан баран кинини чинчийэн көрдөххүнэ, төһө баҕарар элбэх туох оҥоруоххун сөп эбит. Элбэх эскиз, элбэх идея наһаа киирэр эбит. Бу манан бүтэр диэн киһи тохтоон хаалбат эбит. Саҥаттан саҥа идея киирэн турар, саҥаттан саҥа фактуралар кэлэ тураллар, саҥа материаллар, интэриэһинэй материаллар. Ол аайы киһи эһиэхэ анаан айыан-тутуон эрэ баҕарар. Дьонон кэлэҥҥит көрөргүтүгэр размердара эмиэ ырааһынай, түөртэн алтаттан түөртэн аҕыска диэри. Эппитим курдук кини быһыыта ураты ол халадаай буолан киэҥ-куоҥ, онон буоллаҕына кини бэйэтэ сананан сөп буолан олордоҕуна, ханнык баҕарар размерга барыан сөп. Маны таһынан республикаҕа эмиэ биллибитэ, оннуттан элбэх киһи наһаа сөбүлээбитэ, сэҥээрбитэ, ол курдук төрүт кырдьык дьиҥнээх мааны былаачыйа диир буоллахпытына, өр баа толкуйдаабытым, төрүт мааны материал биһиэхэ туох баарый диэн. Өскөтүн былыр хаары солко, тафта курдук материаллары туттар эбит буоллахтарына, билигин баархат буолуон сөп эбит диэн аата. Ону баархат бэйэтин боростуой буолуоҕа, ол иһин былаана пан баархат курдук материалы туттуохха сөп эбит диэммит бу маннык эмиэ аныгылыы быһыылаах, ол гынан баран байбаратын, дьууччуурун, туруору саҕатын үс күрүүтүнэ киллэрэммит маннык аны ырбаахы айыллан тахсыбыта. Маннык ырбаахылар эмиэ хаста размер, улахан размердэр эмиэ бааллар. Размер ырааһынай буолла дии, үксүн били 46 46 диэн эмиэ наһаа хомойоллор дьоннор. Тоҕо биэһин иккилээх хуоҕуй, тоҕо биэһин төрдээх хуоҕуй диэн. Дьоно билигин улахан размердар тигилиннилэр. Онон дьэ туох баар кэриҥ ардахпытын, кэрэ ийэлэрбитин барытын күтэбит. Тэп онуттан саҥа өҥ киирэн биэрдэ. Өҥүн дьүөрэлэһиитэ холобура туохханар этибит. Оттон наһаа яркай таҥаһы кэппэппит дии, ол иһин балаана түбүт сөптөөх диэммит приглушенный оҕус өҥнөрү туттар этибит. Онтон быйыл балаана чэ боруобалаан көрүөххэ диэн маннык бирюзовай халлаан күөхтүҥү аттаныктаах таҥаһы буламмыт оннук тигилиннэ. Размердара эмиэ ырааһынай баар, кэлэн эмиэ кэмнээн көрүөххүтүн сөп. Фасону түкөрөрбүт курдук эмиэ итикеттик тугунан принцибынан оҥоһулунна. Оннуттан өссө биир оҥоһукпут бу курдук биһиэхэ бу хаппардар суумкалар буолаллар. Опсаан хаппар темата эмиэ саха таҥаһыгар баар бөҕө буоллаа дии айанньыттар өскөтүн кыыс сүктэн барар буоллаҕына элбэх материалы көрбүккүт буолуо саха таҥаһын сэҥээрээччилэр бары хаппардаах буолаллар онно киис хастарын хастарын сабын инньэтин инньэлигин барытын укта сылдьар билин даҕаны биһиги онтон улаханнык уларыйбата дии саныыбын дьахтар туттар малыгар кини кыра суумката эмиэ киирэ сылдьар ол курдук биһи сотовай телефоннарбыт мааскаларбыт дезинфекция сириэстибэлэрбит уонна то телефоммут батарыллаа дии. Дьону баран билигин тохто сылдьабыт, онон буоллаҕына онно сөптөөх эмиэ гынаммыт оҥордубут. Көрөргүт курдук фермуарга барыта тигиллэр, иһэ маннык төрүт дьэрэкээнник маанытык оҥоһуллар. Хас биирдии оҕуруота барыта иһинэн тигиллибит. Бу оһуордаах таатта уус кыргыттара маастардар эмиэ тигэллэр. Уонна барыта киининэн эбэтэр морканан барыта кытыылаах. Онуттан элбэх паайкай туох бастаан маннык муукалары оҥорон таһаарбыппытыгар элбэх паай боппуруостар киирбиттэрэ, тоҕо түүлэнэрэ игин диэн. Онуттан киһи омук быһыытынан бэйэтин уратытын эмиэ туох эрэ деталынан көрдөрүөхтээх. Ол курдук буоллаҕына, эн холобура бу сахаҕын дии, саха киһититтэн биллэн турар түүлээх тоҕо буоллаа дии. Аһа, түүлээҕинэн киһи биллэр, онон тоҕуруотунан бу төрүт дьарыкпытынан буолар, онон бу элбэх киһи эмиэ сэҥээриитин ылбыт суумкалара хаппардара буолаллар. Сыаната арааһынай. Бу холобура суумка 5400 мөһөөхтөөх киис кытыылаах уонна бу маннык морга туохтаахтар кытыылаахтар эмиэ бааллар. Бу түөрт аҥаардыы тыһыынчалаахтар. Эмиэ барыта биирдии устуука баар, аҕыйах устуука оҥоһуллан кэллэ. Бу ийэ күнүгэр анаан диэн, онон чакытаатын эмиэ суруйун. Бүгүнтэн элбэх киһи уруйара буолуо, онно барбыт дьэ. Спейдан эппиэттиэхпитин наада. Прямой эфири барытын тохтуохпут хаалларыахпыт. Записка хаалыаҕа. Ону төкүрэммит көрөбүт. Так, ону не равное Сараһыйа бар, бу холобура муоркалаах бар дии. Муоркалаах бэт аҥардыыр. Аты фермарга эрдэххэ мин көрбүппүн. Бэлэх. Ити кирдик, кылгастык төрүт кэпсээтэхпитинэ, ити кирдик, онон маҕаһыыммыт иһигэр бу арт-кластербыт выставочнай павильонугар Комдаргомет дьиэтигэр Кирова 12-тигэр иккис этээһигэр галерея народных художественных промыслов диэҥҥэ турабыт. Биһи аттыбытыгар биһи партнердарбыт, биһини поддержкалыыр дьоммут саха бултар эмиэ аттыбытыгар бааллар. Көрөргүт курдук барыта норуот айымньыта, норуот айбыта топпута төрүт дьикти ураты тыынын, тыыннаах халар туһаттан бу маннык үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Ону таһынан иккиһинэн бу үлэ миэстэтин арыйыыга дьон дьарыктаах, ону дохуот киллэриитигэр эмиэ сүҥкэн кылаат буолар. Холобура, хас биирдии киһи бу айан тутууттан эмиэ дохуот киллэрэр буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына ыччаттар, дьиэ кэргэн бүүс бүтүннүүтэ маннык дьарыккытын эмиэ сайыннаран, айан тутун диэн ыҥырабыт. Оннуттан маҕаһыыммытыгар кэлэҥҥит көрөргүтүгэр, көрөргүт курдук биһиэхэ оҕуруонан оҥоһуктар, кууктаах сон, талахтан оҥоһуктар, туойтан оҥоһуктар, тимиртэн оҥоһуктар, кылтан оҥоһуктар бүүс бүтүннүүтэ бары бааллар. Онон дьэ кэлин, көрүн, сэҥээрин, суруйун. Э, оннуттан билим боппуруостарга эппиэттиэххэ. Туох боппуруостар киирдилэрий? Туох боппуруостар киирбиттэрин эппиэттиэххэ. Тоойдоххуна прямой эфир диэн уратыта ол. Киирбит боппуруостарга киһи сразу манна хоруй биэриэн сөп. Онон Сибэккилээх платье сыаната диэн. Сибэккилээх платье сыаната да? Сибэккилээх платье сыанатын Мак Тайлор эбэтэр Аксинья Малышева диэн киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Эбэтэр киниэхэ дирекка суруйун. Бу хаан кэллилэр, инньэ гынан мин сынньыһын манна ииргэ өлбүт. Бу сибэккилээх ыйыталлар быһылаах дии. Мак Тайлор эбэтэр Аксинья Малышева диэн поисковикка көрүн, дирекка киирэммит киниэхэ суруйун, кини эппиэттиэҕэ. Үксэ размердара, сыаналара. Размердара, сыаналара да. Чэ, бу мантан хаалыахха билэрдии буруйун этиибиди. Бу холобура паан пааркаттар 17 тыһыынчалаахтар. Размердара 52, 54, 48, 46, 44 барта бааллар. Көрөөрүн. Бу маннык кыра ылааччылар 46, 48, 44 биэһин да булуон сөп. Бу 12 тыһыынчалаахтар. Сөп. Холобура, бу туохтар кыллар сиэллэр, бу холобура олбох, олбох 6 тыһыынчалаах. 6 тыһыынчалаах, туохтар икки аҥаар тыһыынчалаахтар, корзиналар, туой маннык брелоктар, мөһөөх диэннээхтэр. Бу дьиэни ыраастыыр нобуор 1005 мөһөөх. Чугастан көрдөрөбүт да? Чугастан көрдө туой, бу туой иһитэ да. Маны диэн. Чугастан көрдөрүөххүтүн сөп. Оттон формаппыт маннык билиҥҥи билиҥҥи хамсык кэмигэр кыайан били дьону сэргэни муспат туохтаахпыт миэрэлэрдээхпит. Онуттан олох тохтоон хаалбат, олох салҕанан бара турар. Айар-тутар киһи эмиэ тохтоон хаалбат. Өскөтүн бу пандемия, экономическай кризис аҕалыан сөп диэн сабаҕалыыр буоллахтарына, биһиги онно бэриммэккэ эрэ тохтоон хаалыа суохтаахпыт. Айбыппытын курдук айа турабыт. Оҥорбуппутун курдук оҥоро турабыт. Онон онлайн үлэ бу билиҥҥи аныгы технология ону барытын биһиэхэ көҥүллүүр, биһиэхэ көҥүл биэрэр. Билигин интернеккэ таххар буолан аан дойду барыта көрөр кыахтаах. Өскөтүн биһиги били аҕыйах киһилээҕи ыҥыран манна быыстапка оҥорор биэһинчэ 100 киһини хабар эбит буоллахпытына билигин төрүт тыһыынчанан киһини хабыахпытын сөп. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит махтанабыт. Эһиги бүгүн бииргэ буолаҥҥыт болҕомтоҕутун ууран айар-тутар, Бу дьоммут үлэтин сэҥээрбиккитигэр өссө төгүл махтанан туран, республика Аҕа күнүн декадата, Ийэ күнүн декадата, тыа дьахтарын күнүнэн өссө төгүл барыгытын эҕэрдэлиибит. Барыгытыгар туйгун доруобуйаны, этэҥҥэ буолун. Көрсөххө диэри.